Buenos días, niños y niñas. Hoy día vamos a aprender una canción de los animales. ¿Qué hacen los animales y qué sonidos producen los animales? Ok, entonces vamos a comenzar a la voz de 3. Contemos. 1, 2 y 3. Vamos a mover las manitos despacio y como hacer un círculo con las dos manitos. Así que vamos a comenzar. La ronda de los animales. La ronda que me gusta a mí. ¿Quieres oír cómo hace el pollito? ¿Quieres oír? El pollito hace pío, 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 pío. La ronda de los animales. La ronda que me gusta a mí. ¿Quieres oír cómo hace la vaca? ¿Quieres oír? La vaca hace mu. La ronda de los animales. La ronda que me gusta a mí. ¿Quieres oír cómo hace el gatito? ¿Quieres oír? El gatito hace miau, miau, miau. La ronda de los animales. La ronda que me gusta a mí. ¿Quieres oír cómo hace el patito? ¿Quieres oír? El patito hace guac, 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 guac. La ronda de los animales. La ronda que me gusta a mí. ¿Quieres oír cómo hace el perrito? ¿Quieres oír? El perrito hace wow, wow, wow. La ronda de los animales. La ronda que me gusta a mí. ¿Quieres oír cómo hace el chanchito? ¿Quieres oír? El chanchito hace ¡ay! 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 La ronda de los animales. La ronda que me gusta a mí. ¿Quieres oír cómo hace el monito? ¿Quieres oír? El monito hace Muy bien, chicos, lo hicieron excelente.